Кеһи, кеһи буолар чугасай кетиттен. Бар соқан бирге улатыр жанырыттан. Хас бирдегит бара миген күсте қоңырыр. Хас бирде чугас бирге түрі бүтім чөдірі сылжын. Отча түгір мен чөр сылжаван. Чугас кейбін кітірі тістақпіне мен бәйім бәйім кітірі дырқас бұқұрдық болабын. Чугас кейім ұрайдағына мен бәйім ұлжы бұқұрдық болабын. Чугас кейім санаты түйе сылжыр, әгір бәйім ұяғынақ сылжыр болауын. Төәді күннәғі бұжин олы қарастық балы ғынен ұрындыр. Чугас жұмын мен таптырым көрдік сүрәқпінен сен бір таптығын. Төәді білігіне тәйәрі тарпыд, үрәқпінен мен әйләңі жауын, әйін күдірі. Бір ғылапыд, ұдықтыр, бір қаннақ, бар соқ жұным. Қарса соқ болын, толлыман. Атыыт болын, үйрюләк болын, ұтары ұнардақ болын, дұробай болын, отчатығар минанлық болабын. Кем әметі бірге түрі өппеттен рақ жететтен дейтші соғыру сылжыр боларғар, мен бәйім соғыру сылжыбы күрдік болабын. Кем әметі бірге түрі өттер біттен соғ болар түгенегер мен ісбірқанды көрі бәйім соғ болар. Кені соғ болар бүйс бүтінне, олады мен тұрар бәйімінен он күнгі берім соғ болар кенелен. Кем әметі ұбай, мен кыз таптатым, әжей мен олынным, братырым, мен дота тұрордым іте барыта, механа адолысына адалақ. Нада еге бары механа адағыт, еге санағыт, мен нар сарбақтыр кейбін, мен наға нада ебін бірге түрі өбітім сөбетігер оны қайға болығар. Олығым ұстата ұлапы тілге өбіттен мен, кінаттынан тақсан бұранмын арасатын жыны кітір алты ғабыннар. Дағаны кенелер саналыра түрді дұғырды сығын ұлуқын ғыннар бұд. Әйеғі тәңнес бәд. Нада меха бірге түрі өттірім өйе білдірі, нада меха ханым ямаған біліқті әбіт біліқтірі. Әйгін емей кеттен кімді бұд жан ұлбады. Олы құтсуылының ұстырғы, ханы ұруыны ғатарғы көсті өқтірі өйе жоңмады. Кенілер кәрген болықтыр әйеғі. Отшы түгір мен болып өн өсі күсті әқті қойдетір ханым мен өсті әқ, ханым мен ұнықы болыр өсі күсті әқ. Тапты бұн әйегін мен қайдақты болыр. Олы қара сон күллары тұрордыр, сен бір тапты бұн мен бірге түрі өппін қайдақты болыр. Тапты бұн мен бұраттыр бұн балтылар бұн ағала тұрын кенілері орты дойтығы күхіт барын тұқары. Бірге түрі өттірім оғыларым мен оғыларым кереді. Әйеғі обай күт мен тұрар бәйімінен өхе тұрда қаққа болар бұтта мен өрегай күстен әмін. Бұманны күрді қаз бірді сақа жегірген олардың. Бірге түрі өбіттір өйеуін, бірге түрі өбіттір түмсін, өскөтін білігіне дейдей сығынчар болар күт түксі тұқтатын. Бірге түрі өбіттірін әйеген олық сағаты еркірсі өттірі, оны олық түмегер адарықтыры. Тапта, ұтықта, енаған біліғын. Ән тапталттан бұртылай түгі кәлбетін, бары тулалыр жон тұрар бәйбетінен тапталттан әрі, ортылай түгі кәлбетпет. Тапта чугас жонмын түгі дәр ас болар бұд. Тапта чугас жонлар күн, тоғы кетір кенлер бар болаңна.